Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé dan lémisyon Clip pou zot é sèt semèn nou néna in émisyon in ti pé partikilié parske zénéralman sé in pèrsone oubien in artis ki vien pou klipé kèlk morso avèk nou, pou prézant anou in playlist. É bin, se soir, é bin, sé plizièr pèrsone ki lé la avèk nou laba é ki sa fé anou in klip pou zot ansanm, shakinn son morso, in. É bin, mi sava tout suit voir kèlkin. Li apèl François Auré. Oui, li apèl François Auré. Tout le moun i koné François Auré sur Kanal Austral, in. Souvan, li lé avèk moin isi an tan ke kaméraman, mé pa sèlman sa, an tan ke zournalis osi. Bon, li fé in ti pé de la politik, in, pa tro sur Kanal Austral, mé in ti pé an déor de tout sa, in. La, mi sa oir ali, mi sa trap ali laba, mi sa amenn ali avèk moin la, é sa di amoin kosa ékouté zordi dan lémisyon Clip pou zot, in. Alé, bon, nou sava tout suit. É bin voilà, ma parti trap ali. In ? Voilà, François, voilà, voilà. Falé shèrsh aou, konmsa la. Oui, bin, ouais, ouais. In ? Retrouv amoin. Bin, oui, oui. Sé vré, ah, ou sa néna in ti pé de fé laba, dan lé troi marmit, ou lé toultan a koté, ouais, parske la kuizine, nou yèm sa. Oblizé véyé. Oblizé véyé, atansion, i bril. Oblizé véyé, atansion, i bril. Épi, bon, plis ou ral lodèr o fur é a mezir, lèstoma i ranpli myé. Ah, ou lé fé pans amoin in istoir ke dan tan lontan, bann vié gramoun té rakont amoin. É mami i rakont amoin, mami osi, lot koté laba, in, mé li vien la, dan in instan, la. Dan in instan, li va vni osi, mami, in. É té di konmsa lontan, kan té parl de ral lodèr la, té di lontan, konm bonpé manzé la, in. É souvan, mi rakont sa, pétèt ke mi répèt amoin, in. Da in ti morso de pin. Apré, té di, rogard boukané anlèr. Ou té respir boukané. Apré, té manz lo morso de pin. Navé in gran lavantaz a sa. Boukané té rès la toultan, li. Lo boukané té rès la. É kan té di aou pèy, ou té fé konmsa. In. Ou té fé sonn, non, ou fé sonn la moné solman. Ah bon ? Pou gingn rienk lo son de la moné. Ah, bin, la, la. Lo son la moné pou lodèr la viann. Ki, Shinoi té bèt lontan ? Sa zamé été bèt. Zamé été, zamé été bèt, zot, ouais, ouais. Sinon, zordi, zot té ankor vivan. Oui, mé zot té pa 3 miliar. Déza, in, é zot té inonn pa Paris. Partou. É mintnan, in ti pé dan tout lo monn antié, lé Shinoi, lé machin. Ah la la. Bin, i paré ke lo proshin kou, zot na intéré fé vit parske néna l'Inde i ariv dèrièr, sa fé la mèm shoz. L'Inde, ouais, mé la Chine lé a 3 miliar, mé l'Inde lé a bientôt 2 miliar, in. Donk, du kou, oui, dakor, in, na Chloé, in kaméra, na Sylvain, de lot koté laba. Ouais, fatigé, alé, alon, alon, alon. Si nou lé la, sé pou parl in ti pé de sèt émisyon Clip pou zot la, ousa nou parl d'in artis k'ou yèm bien, in artis k'ou la anvi de fé konèt, ou la anvi de fé ékout anou la, kisa i lé ? Alor, sé pa pou fé konèt ali, parske lo boug lé plis koni ke moin. Mé mi trouv li pas pa tro souvan shé nou, isi. Donk, moin la anvi de fé pas in shanson, moin la anvi de fé pas Daniel Waro. Donk, in kaf blan konm moin. Daniel Waro, in. É Waro avèk in W avan, in. W A R O. Ouais, ouais, ouais. Kan banna i batay avèk lo E A U oubien lo A U a la fin, li pran W. Li pran W avan. Pa la èk sa. Ouais, ouais. É in shanson, Banm Kalou Banm. Banm Kalou Banm. Sé in shanson, i dat, mi kroi, avan lé zané 2000, in, bien avan, ke lavé été zoué osi avèk Ziskakan a lépok. Ouais, ouais. É sé in shanson, mi pans ke nou tout, nou devré réékouté vréman avèk atansion shak lign de sèt shanson-la. É vréman, ékout ali. Ah. Li lé ankor trè valab. Alon ékout ali. Lé bon. Alon ékout ali. Nou ékout sa tout suit, apré nou rovien apré. Lé bon ? Alé, lé parti. I di aou anlèr, dan lo milié la mèr, té navé gro blan, si bato lontan. I di aou dan lo fon, si bato lontan, té navé bann noir, té konm zanimo. Zot i vien par isi, zot i bingn dan san, zot i vien par la, nana loséan. Zot i vien par isi, zot i bingn dan san, zot i vien par la, nana loséan. Banm kalou banm, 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 banm kalou banm. Ah ! Clip Clop. Ah, ou di Clips. Clop lé Madagascar. Ah bon, Claude, ouais, ouais. Ben, é, avèk in marmay i abit pa tro loin de shé ou. Enfin, c'est dans le sud, quoi. Johnny, ouais, Johnny, Johnny é Marina. Le morso i apèl Marina, hein. Ouais. An fèt, sé Seychelles, son nom de famille. Donk, sé in gars, li vien fé in ti clip, sé, tout le moun la ékouté, lé kontan. La, moin néna in kamarad, é Bébé, ali té dedan, li sé le maléré, li la pèrd son madam. Li la pèrd son madam dan le clip. Son madam lé la mèm, hein. Ah bon ? Nou manz ansanm dimansh, hein. Ok. É donk, tout le moun lé in pé kontan. É an plis, zot i invit Kanal Austral le 21 mé o Mac. Sa, Jean-Claude va démèrd ali pou oir si li trouv in tan. Ouais. La fine lans son invitasion, li la. Ben, non, sé banna la, sé in demann, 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 ma pa, mi di azot, mi di amoin pa Jean-Claude, Jean-Claude désid. Parske défoi, li lé trè pri. Donk, le clip i vien de sortir, na dé semèn. É ben, i fé plézir amoin, i fé plézir a tout sé pèrsone ke la fé le clip. Parske in clip, sé in gran zafèr, sa, hein. Ou sa rod zoli kaz, ou sa na bon é vèrt, gazon, mont zot fotèy dan zot kaz, tout zafèr. É donk, moin, mi vé se clip la. Dakor, alor. Ben, lé bon. Ben, nou ékout sa, alor, Calix. Ékout ali. Lé bon ? Lé bon. Alé, lé parti, alor. Marina, mi di atoué, na lontan mi koné atoué. Kan nou la parti dansé, nou la bien èspliké. Le bon Dieu la voulu ke nou dé tonm amouré. Zordi mon kèr lé atashé, moin mi vé bien marié. Marina, mi di atoué, na lontan mi koné atoué. Kan nou la parti dansé, nou la bien èspliké. Le bon Dieu la voulu ke nou dé tonm amouré. Zordi mon kèr lé atashé, moin mi vé bien marié. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Poin sèt pou la di la fé, nou la pou dispité. Mé tousa apropo demoun, la konfians la diminié. Na bonpé la pou séparé, mé akoz de tousa, Marina, mi di atoué, lès azot kozé. Poin sèt pou la di la fé, nou la pou dispité. Tousa la apropo demoun, la konfians la diminié. Na bonpé la pou séparé, mé akoz de tousa, Marina, mi di atoué, lès azot kozé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Kasé. Marina, mi di atoué, na lontan mi koné atoué. Kan nou la parti dansé, nou la bien èspliké. Le bon Dié la voulu ke nou dé i tonm amouré. Zordi mon kèr lé atashé, moin mi vé bien marié. Marina, mi di atoué, na lontan mi koné atoué. Kan nou la parti dansé, nou la bien èspliké. Le bon Dié la voulu ke nou dé i tonm amouré. Zordi mon kèr lé atashé, moin mi vé bien marié. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, mon larm la koulé. Demoun la parti kozé, ou la ékouté, nou té prèsk pou kasé. Eh ben voilà, nou la retourné apré se morso de Calix, é mi pa ni tousèl, parske ma ni avèk Mami. Koman i lé, Mami ? Ah ben, sa va bien. Eh, Mami, banna la mèt aou ba atèr la. Eh, bon, ékout, hein ? Bon, ékout. Bon, ékout, é kosa i ariv out shové ? Ben, ma la koupé, fé koz demoun. Ou fé koz demoun ? Ah oui. Eh, ben, konm èl la, rouz a lèv rouz. Ah oui. In ti pins rouz dan shové, oui, é an plis, li la koup shové. Li la koup shové. Ah ben oui. Ben la, demoun sa kozé. Li sa kozé, lès kozé. Mé ah oui, i èm bien kan demoun i koz. Mé i èm bien. Débrouy azot. Fé amoin, débrouy azot, fé amoin plézir kan i koz si moin. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor. É na kèlkin konmsa, ou la di k'ou èm bien, parske nou lé dan lémision Clip pou zot, oui, dan lémision Clip pou zot, ou koné, hein, ah, mi koné. Sé ou ki prézant in klip, hein, konmsa, hein. É marmay i apèl ? Draïs. Draïs, oui. Voilà, Draïs, Draïs, hein. Hein, é son morso i apèl ? Son morso i apèl Mi fouy pa dan out vi, fouy pa dan la mienne non pli. Hein, oubli amoin. Zordi sé shakinn zot vi. Oubli amoin, souplé, mèrsi. Dakor, le tit sé Oubli amoin. Oubli amoin, voilà. Voilà, nou va ékout sa dan in ti instan, mé ou lavé in ti mésaz pou pasé, parske toultan kan ou vien shé Kanal Austral, in mésaz pasé. Ah, sa sé sir, in ti mésaz. Amoin mi di koukou Kanal Austral é son ékip, é in koukou a tout lé zanfan. É tout demoun i rogard amoin, é sak i koné amoin. Lé bon, alor. Dakor, alor. Bizou. Kanal Austral, voilà. Ok. Ben, nou ékout Draïs, alor. Draïs, oui. Oubli amoin. Oubli amoin. Lé bon, hein. Ben, banna, hein, pa nou, hein. Ah, pa nou. Hein, banna, hein, sak i vé koz dési la, hein. Sak i èm kozé la. Di azot, oubli amoin. Souplé, mèrsi. Alé, lé parti. I fé in ti bout tan, ma pankor gingn bonbon mièl la. Madam i gingn somèy, èl i pous amoin su matla. Kafrine shéri lamour, doudou la krèm, mi èm atoi. Apré in zourné léfor, moin la bezoin mon rékonfor. Moin la pas balié, eh, eh, ma nétoiy loto, oh, oh. Vésèl lé fé, manzé lé pré, marmay paré. Moin la pas balié, eh, eh, ma nétoiy loto, oh, oh. Kom zoué loto, aswar mi pé gingn lo mago. Ma prépar touzour laspirine, kar mi koné mon tantine. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. I di je t'aime chérie, solman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig fini, apré domin sra lo mèm trin. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. I di je t'aime chérie, solman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig fini, apré domin sra lo mèm trin. vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Kafé Kafrine, in ti bout ki fé pou toi. Koté ou koné bien man ou. Non, mi tas pa de ki amoin la. Eh, koné kosa mi fé. Kafrine 2, mi èm atoi, je t'aime mon amour. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Li di je t'aime chérie, sèlman mi gingn pa rien. Son vant fé mal zordi, son tèt i fé mal domin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Yèr fatig si li, apré domin sra le mèm trin. Ébin, nou lé la, nou lé la, nou la rotourné isi, é mi pa ni tousèl, in, parske ma ni Coco. Koman sa va, Coco ? Ça va très bien, bonsoir. Sa va, sé toujour in plézir de voir aou isi, Bassin Labou. Ah, ben moi aussi, je suis contente. I paré ke ou inkarn isi, la, la trankilité, la sajès, sèl ki fé ke i évit anou de débordé, la barièr ki anpèsh anou de tonbé. Ah, ben c'est ça, les grands-mères. C'est vrai, c'est la mémoire, c'est la bibliothèque. Parske ou lé souvan avèk nou dopi kèlk zané sur les émissions, notamment sur les émissions de cuisine, é ou lé, sé la trankilité pèrsonifié. Oui, moi j'observe, ouais, je regarde. Ouais, in ti kou d'min par isi, in ti kou d'min par laba, é tout sa. Exactement. Voilà, voilà. C'est quoi le secret de tout ça ? Ben, je fais du yoga. C'est ça. Ou sa fé yoga, ou ? Moi, je fais dans le sud, dans l'ouest. Mé de tan zan tan, ou désann in ti kou shé Bien-être Créole osi, in ? De temps en temps, je fais chez Bien-être Créole. Voilà, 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 in, Saint-André, la. É kosa mi sa di aou, moin, la, ou la désidé de fé ékout anou in ti morso zordi. Oui, j'aime bien Oté granmèr de Ousa nou sava. Ousa nou sava, Oté granmèr, in. Sa, sé in morso la mark out zénès, parske na lontan, se morso, na omoin 30 an, sa, in. Oui, ça, c'est un groupe aussi que j'ai connu très jeune. Et ce morceau, j'aime bien parce que moi, j'ai pas connu de grand-mère. Ouais. Mais mes enfants ont eu la chance de connaître leur grand-mère et je crois que ça a marqué leur vie, quoi. Ouais, ouais, ouais. Qu'ils ont passé des moments inoubliables et voilà, quoi. D'accord, alors. Parce que quand elles s'en vont, c'est une bibliothèque qui part. Mé granmèr i fé gri pi kafé dovan fé boi, koméla ? Voilà, c'est ça. Ah non, koméla, sé granmèr modèrn. In pé modèrn. Voilà. É i gard pa ti zanfan tou lé zour non pli, in. Ah ouais, di sou la fé zanfan, ah, ou mèm va out zanfan. Ah oui, in. Chacun son tour. Ah, d'accord, chacun son tour. À chaque âge, ses plaisirs. D'accord. Alor, talèr, avan ou, nou la u Mami Charlette, la, ali, Mami Charlette, li lé in ti pé plis zanfan, li, in. Oui. Mé koméla, Mami Charlette, la, li sa dansé, li sa fé la dans, li sort èk kamarad, li mèt son rouz a lèv, tout sa. Granmèr modèrn, koméla. Ah oui, modèrn, li fé la gym, tout. Ouais, é koméla, li di, fo pi apèl granmèr, fo apèl mémé. Mémé, ou non, non, mami, mami, mèm mémé lé tro vié, sa. Ah, tro vié. Ouais, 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 ouais. É pi la mienne lé loin. Mon ti zanfan lé loin. Donk, mi voi de tan zan tan solman, tu vois. D'accord, voilà. Mé kan mi voi, mi profit bien. Voilà, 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 voilà. Lété bien la dernièr foi. Oui. Ti koukou an pasan, in. Oté granmèr, alor ? Oté granmèr. Du groupe Ousa nou sava. Voilà. Lé bon, alor. Alor, zot va voir ke limaz, sé in imaz an 4 tièr, donk sé, limaz lé in pé vié, parske se klip-la lé in ti pé azé. Comme les grands-mères. Voilà, comme les grands-mères. On peut retrouver ça aussi tous les soirs, pas tous les soirs, mais une fois au moins tous les mois dans l'émission chez nous, i apèl Oté La Réunion. Ok. L'émission dans lequel nou pas des clips un petit peu d'un certain âge, hein, des clips, na 20 ans, na 25 ans, na 30 ans même. Eh ben ça, pour une certaine génération. Pour une certaine génération, parce qu'il faut de tout pour faire de la télé. Voilà. Voilà, alors. Ok, Coco, nou gard sa tout de suite. Ok. Lé bon. Oté granmèr du groupe Ousa nou sava. Apré, nou revien ankor talèr, voilà. Alé. pa shant ankor pou moin, ti flèr fané. Rakont amoin ton mizèr, dann tan ke té lavé poin manzé. Kan mi rapèl ankor, kan té ariv loror, kan ke té out révèy, sat lé mienn té lodèr kafé, zorkidé té anbom la kour, konm flèr mang dann vèrzé. Dan ton rèv lavé lamour, dan ton zié lavé lamitié. In bèrtèl si ton zépol pou nou mont labitasion. Kan la pli i tonm si la tol, i fé mont mon santiman. Dan silans la nuit, la briz la pou karès mon vizaz. Mé tousa lé konm in léklips, la pou noirsi mon péizaz. Kan té ariv zot lan, in ti likèr Marie Brizard, an konpagni d'in paté kréol, la not tout té rakont zistoir. Na in foi ou la pléré parske granpèr té vé tap aou. Mi rapèl ankor tousa la, mémé, se soir la granpèr lété sou. Oté ti frèr, di la vièy, di le vié, arèt pléré. Tro tar ti frèr, granmèr la fine fèrm lé zié. Kan mi rogard lorizon, kan mon zié lé koulèr flanboiyan, a mi di ke Noèl i sa arivé. Zot la tout suit dèrièr é nou sa komans lané an labsans de not mémèr. Zordi moin va kriyé é pa non si mi plèr. Kan ou té réfléshi lontan, moin té di dan ton tèt souvnir la pou remont kouran. Mi lès la port dèrièr ouvèr, an ka si in zour ou vé artourné, mé ou ki lé not mémèr, di ali shant ankor pou moin, ti flèr fané. Tro tar ti frèr, granmèr la fini alé. Ah la la. É Caro, ousa ou lé ? Ah, apré shak émision, fo mi sa rod domoun, moin, fo mi sa trouv domoun. Caroline, hein, koman sa va, Caro ? Ça va super, et vous ? Ah, sa va. É vou, gèt la, la, li vouvoir amoin. Et toi, alors ? Ah, dakor, Caro. Koman sa va, Caro ? Moin, mi apèl aou Caroline. Caro. Comme on veut. Hein, é ou sé Caroline ? Oui. Ah, é kan ou té in pé pli jenn, hein, ou lavé in stil bien partikilié, mi rapèl, ou lété noir par isi, noir sur la boush, tousa. Ou lavé sak i apèl in stil gotik. Oui, tout à fait. Ou néna ankor ? Non, on n'a plus, mais on garde toujours ce style un petit peu noir. C'était quoi ? C'était comme les Rastas, une façon de vivre, un mode de vie. Oui, c'était un mode de vie, mais c'était aussi une façon de penser parce qu'on écoutait beaucoup de rock, on écoutait beaucoup de métal. Enfin voilà, c'était une façon d'extérioriser tout ce qu'on avait envie de pousser à la sortie. É zénéralman, i shanj avèk koi, sa ? Ou shanj avèk koi ? Bah, on change avec l'expérience, le temps et bien sûr, lorsqu'on devient maman aussi, on prend conscience de certaines choses et du coup, voilà. Mais ce qui n'empêche pas qu'on écoute toujours un petit morceau de rock des fois. Ah, du métal dur ? Plus aussi dur, mais un petit rock. Ce qui fait dans les garages là-bas en Angleterre, là-bas, là, t'écoutes ça ? Des fois, oui. Hein, un peu punk, punk. Ouais, tout à fait. Oui, j'adorais ça. Ah, Caro, Caroline, hein, é si ou lé avèk nou zordi, sé pou prézant anou in ti morso k'ou yèm bien. Lé vréman aou sa, se morso-la, ke nou la pa vi bokou sur Kanal Austral, puiske, bon, néna dé morso ke nou difiz pa forséman sur Kanal Austral, sinon nou noré tro de morso a difizé sur Kanal Austral. Sèt pèrsone-la, i apèl koman ? Cette personne s'appelle Vibe. Vibe, hein ? Vibe. Ouais. Et en fait, c'est un ex-Carimi. Donc, c'est un groupe antillais, donc, qui chantait à l'époque des chansons comme Buzz. Bon, je sais pas si certains d'entre vous l'ont sûrement entendu. Et du coup, lui, maintenant, il chante en solo avec le groupe Vibe. Et là, donc, c'est L'amour facile. Donc, c'est une superbe chanson, un peu zouk, un peu, voilà, qui transmet l'amour, en fait. Donc, c'est super beau. D'accord. Fo dir banna ke sé pa in artis de shé nou, hein, de La Réunion, hein. Oui, c'est pas un artiste de La Réunion. Non, parske avan, talèr la, kan ou la di amoin lartis, sé ki la, hein, moin té in ti pé kirié, moin la parti gard in ti kou sur Internet pou voir. É a koté du clip, hein, lé ékri donk L'amour infidèle, la. Oui. A koté, lé marké Miami. Oui. Parske le clip lé tourné a Miami. C'est ça. Ah, mi konpran myé, alor. Mais c'est un artiste antillais, donc voilà, donc c'est un super artiste, donc moi je l'adore. Et il fait partie d'ex-Carimi, en fait. Donc ça fait longtemps qu'il chante et moi je le suis depuis qu'il chante, en fait. Ah bon, d'accord, alor. Donc je l'adore. J'adore cet artiste. Ben ékout, ou va fé partaz anou in ti kou sa, alor. Oui, tout à fait. Ok, ben alé, lé parti, anou ékout sa, pou nou revien apré. Moin pèrdi sans moin, moin débousolé. Moin pèrdi souf moin, moin bouké siplié. Émosion pèrdi koulèr, m'aksèpté moin dan érèr. Moin dézolé pou sak rivé. Moin shèrsh pi o, baby. Moin bouké mandé Bondié, èske sé nou tro konpliké? Lanmour fasil dan gou, yon ti fashé, nou rékonsilié. Tout bagay ok. Lanmour fasil dan gou, fo toléré, fo sakrifié. Tout bagay vin, sé konsa lanmour yé. Moin pèrdi tèt moin, moin dékourazé. Révéyé nanm moin, fé moin vérité. Nan dormi map shèrsh aou, mèm zé klèr m'pa wè aou. Oh, ousa la go kashé ki mèt tout vi moin tèt anba. Moin shèrsh pi o, baby. Moin bouké mandé Bondié, fé nou wè réalité. Lanmour fasil dan gou, yon ti fashé, nou rékonsilié. Tout bagay ok. Lanmour fasil dan gou, fo toléré, fo sakrifié. Tout bagay vin nèf. Lanmour ka fasil. Chéri, pardon, pardon. Chéri. BMG, oui. Nou dan la ria. Nap shèrsh on vibe. Ki vibe? Moin di yon ti palé, yon ti kozé, ki ka réglé, mèm sinplifié, ti problèm ki té pasé. Yon ti palé, yon ti kozé, té ka réglé, mèm sinplifié, ti problèm ki té pasé, baby, moin di, oh. Nou pèrdi kont dan vibe la, rékonsilié dan vibe la, nou fé lanmour dan vibe bagay ok. Lanmour fasil dan tou. Fo toléré, fo sakrifié. Tout bagay vin, sé konsa lanmour yé. Hey. Ében, nou rovoila. Nou rovoila isi. Vien, Léonie. Koman i lé, Léonie ? Lé la, lé bien. Lé la, in, nou na du monde ce soir. Ah oui ? In, dan lémision Clip pou zot, i apèl sa. In, alor, Léonie, ou ékout la mizik, ou ? Ah oui, oui, oui. In, kosa ou ékout kom mizik konmsa, ou ? Ah, moin, mi èm bien Michael Pouvin. Ah oui, bien Michael Pouvin. Ah oui, l'éternel. Sa, sé in morso mariaz, sa, non ? Ah, mi ador. Mi ador se morso-la. I paré ke banna, shak foi demoun i marié, i mèt sa an promié foi, kan i komans. In ? Bin oui, konmsa, lamour i dir toultan. Sé in mit, sa, lé pa vré, sa. Eh, si. Ah bon, dakor, alor. La, tout demoun i ékout, in, voilà, sa mèt Michael Pouvin, dèk zot sa marié, i kalkil lamour i dir lontan apré, akoz, parske Michael Pouvin i shant pou zot. Oui. Ah, dakor, alor. Kom i di touzour, i fo i kroir. Voilà. Touzour. In, touzour kroir an lamour. Voilà. Voilà, alor. Alor, ou abit Sainte-Suzanne ? Oui, Sainte-Marie osi. Ou travay ousa ? Un petit coucou à tous mes jeunes de l'IME, de la Montagne avant, maintenant on est à Beauséjour. Voilà, avèk lé marié andikapé ou travay, in ? Oui, déficient intellectuel. Voilà, voilà, voilà. É difisil ? Autiste aussi. Ouais, difisil. Un métier difficile, mais que je fais avec amour. Voilà. Dakor. Toujours l'amour. É pi sa fé lontan ke ou lé ladan osi, in ? Ah oui, oui, oui. Ouais, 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 ouais. 14 ans, oui. 14 ans déjà, in, voilà. Toujours l'amour, toujours faire le travail avec amour. Dakor, alor. Bin, ékout, nou gard tout de suite sa, se morso-la. Oui. Michael Pouvin, L'amour éternel. L'amour éternel, que je dédie à tous les gens qui me reconnaissent. Ce n'est pas un songe d'une millième nuit, coudre nos cœurs pour une même vie. Mes sens dansent à l'infini. L'esprit frissonne, oui, c'est le grand jour. Ta bouche murmure que c'est notre tour. La mienne te dit oui, mon amour. Je suivrai les fleuves, des rivières qui filent vers toi. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel. Prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. Sens-tu le bonheur danser sur nos joues, deux flammes jumelles unies dans le tout, un fleuve en couleur bien à nous. Je nous ai rêvés traversant l'histoire, incarnant tant de vie, serrant l'espoir de celle-ci pour ton regard. Nos âmes s'élèvent, des rivières qui filent vers toi. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel, prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. Ébin, nou rovoila, nou rovoila avèk ankor dot pèrsone. Vien, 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 marmay, vien, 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 vien. Mi apèl azot marmay, in. In, alor, koman i lé, in ? Émilie ? Oui. In, koman i lé, Émilie ? Sa va, sa va, sa va. Apré, kisa ou néna akoté ou konmsa la ? Mon copain, Olivier. Olivier, koman i lé, Olivier ? Bien. Bien. Bien, oui, la di, aprosh in ti pé parske la, la pli i tonm le soir, nou lé Basin Labou, é donk apré le son, défoi, lé in pé loin, loin, loin. Alor, zot dé, zot i ékout in bonpé morso, zot ? Oui. Oui. Olivier, di anou kosa ou ékout an se moman. Kosa ou ékout an se moman ? An se moman, néna in son mi èm bien, i apèl Eric, non, i apèl Ti Bizou de Eric Marabout. Eh, sa lé vié, sa. Ouais, bin, bien, bien. Ti koukou a Eric ki gard anou laba. Ti Bizou, ouais, ouais. Morso la zamé démodé, sa. In, dopi lontan, li lé d'aktualité konmsa, in. Ti Bizou. Voilà, voilà. É zot la koni azot koman, zot ? Nou, nou la koni anou o kolèz de baz, é mé nou té parl pa ditou avèk. É sé apré o lisé ke nou la sort avèk. Ah bon ? Du coup, ouais, la, i fé 4 an ke nou lé avèk. Ah, dakor. É fo dir osi, nou néna in ti marmay ansanm, in ti garson, é ki apèl Alexis. Alexis, voilà, voilà. Comme papy Alexis. Voilà, voilà, voilà. In, é apar ke Eric Marabout, zot i ékout osi dot morso konmsa ? Oui, Olivier, ah, ou koné plis le chanteur, ou koné pa tro le nom. Cliff Azor, i dat in pé. Mé zot lé pa in pé jenn, jenn, zot, alor ? Non, zot lé ankor dan le séga vréman pur é dur de La Réunion, in ? Oui, oui. Ou èm bien ? Oui. Ah, dakor, la. É aou, ou lé in ti pé moto, non ? Oui. Ou èm moto ? In. Ou lé motar ? Ouais. Voilà. Dopi kan la ariv aou sèt pasion la ? Dopi ke li na 3 an. Poukoi, dopi 3 an, ou mont moto ? Oui. Ah, mé té égzis moto dopi 3 an ? Mi dékoné pa, moin. Ah bon, dakor, alor, OK. Alor, fé atansion, in zour kan i plane, in. Dan loto, ou néna in karosri pou protèz aou, dan moto, pa tro, non ? Non, mé apré, fé atansion. Ouais. Voilà, in. Tout motar mi koné, di amoin konmsa, zot i fé atansion. Voilà. In ? Mé néna bonpé la parti, bann kamarad osi, motar, di amoin, i fé atansion osi, in. Donk, fé atansion. Mé bon, bon, nou ékout sa, in ti bizou ? Oui. In ti bizou, bizou. In ? Bin, fé zot ti bizou, alor. In ? Alé, le ti bizou. Oté ! Alé, nou sava, nou sava, nou, in, alé. Fanm, zoli fanm, lès amoin kroir ankor, lès amoin révé. Mi vé pi douté de moin ni de mon santiman, fo mi fé konfians. Lamour moin nana, mi vé partazé avèk toi. Moin nana dan mon kèr tout sak moin la zamé résanti bien avan. Zordi mi voudré viv tousa avèk toi, mèt amoin konfians. Vien dékouv lamour moin nana pou toi, zoli fanm. Oui, sa lé mon rèv. Avoir até pou la kontinuité la vi. Parske si la tèr moin lé sinpleman pasaz, otan profité. Sé Bondié i pèrmèt anou viv ansanm. Vien amoin, vien amoin tou lé zour. mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Amenn, amenn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien amoin, vien amoin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Amenn, amenn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien partaz avèk moin tout sak la vi i ofr anou an amour. La sinsérité, i fo mèt anou an konfians, évit la soufrans. Fé anou la promès, lé pou touzour nout lamour. Vien aprésié la vi, aprésié lamour dan le bon sans tou lé dé. Viv an armoni avèk lamour, le bonèr, oui, mi èm atoué. Donn amoin lamour, ouv amoin ton kèr, zoli fanm. Oui, sa lé mon rèv. Avoir atoué pou la kontinuité la vi. Parske si la tèr nou lé sinpleman pasaz, otan profité. Si Bondié i pèrmèt anou viv ansanm. Vien amoin, vien amoin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Amenn, amenn amoin sétièm sièl, zoli fanm. Vien amoin, vien amoin tou lé zour. Ti mo dou, ti mo dou dan mon zorèy. Ti bizou, ti bizou dan mon kou, mi ador sa. Ti karès, ti karès tou lé soir, mi vé gingn somèy dan ton bra. Amenn, amenn amoin sétièm sièl, zoli fanm.